En yaq telang nafsu semamen gara-gara puase, lueq ibu-ibu yaq nangis leq atas ranjang. Sengaq engkah nini irup apaq-apaq semamen. Ujung-ujung puase sing yaq salaqang. Berembe neneq ni gara-gara puase semamen engkah nini irup apaq-apaq nune. Ampure. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa. Amma ba'du. Yang tiang pelungguh sami hormati dan cintai, pimpinan Pondok Pesantren Nurul Ittihad Perina, Ayahanda Tuan Guru Yusuf, yang semoga beliau dipanjangkan usianya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para asatiz, para ustazat, jamaah kaum muslimin dan muslimat, hadirin dan hadirat rahimakumullah. Puji syukur tebareng-bareng panjatang tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leq gegaleng saq mangkin niki, alhamdulillah, tiang pelungguh sami mauq tebareng-bareng pulih rauh di tempat yang mulia niki, dalam keadaan sehat wal afiat. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami tepanjangang umur siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala dan kelak husnul khotimah. Salawat kance salam semoga tercurah kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semoga tiang pelungguh sami senamian lemaq tepade bareng-bareng mauq syafaat lengan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jamaah rahimakumullah, jelo niki tanggal 10 Sya'ban 1443 Hijriah. Kari seberaq tiang pelungguh sami yaq kedatangan tamu istimewa, tamu yang luar biasa mulia. Kemuliaan ndeq naraq kancen pade. Nikilah yang disebut oleh sopoq ulama Ibnu Rajab Al-Hambali aran, bahwa tiang pelungguh sami umat Islam niki tekicanin due kesempatan sekaligus due kemuliaan. Lengan due kemuliaan niki, ie lengan tiang pelungguh sami mauq telipat gandaan pahale berlipat-lipat siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq pertame disebut dengan syaraful makan, tempat yang mulia atau mulianya tempat. Tempat yang mulia, jamaah rahimakumullah, nenten naraq leq Indonesia, ndeq naraq leq Amerika, ndeq naraq leq Eropa, ndeq naraq leq Australia, ndeq naraq leq Afrika. Ia hanya ada di sebuah negara bernama Saudi Arabia, di dua kotanya Makkah dan Madinah. Basen Deside Nabi, hadis niki masih betulis sampai mangkin leq Masjid Nabawi. En tetame tipaq kuburan Deside Nabi sendeq teman sampai leq Raudhah, masih naraq tulisan niki, di mana Deside Nabi bebase, "Salatun fi masjidi afdalu bi alfi salatin fima siwa." Sai-sai sekalin sembahyang leq masjid kene, pade pahale maraq sembahyang 1000 kali leq masjid saq lainan. Siq saking mulie Masjid Nabawi. Dalem hadis saq lain romboq side-side Nabi, "Illal Masjidil Haram," kecuali sembahyang leq Masjidil Haram. "Wa salatun fi Masjidil Haram afdalu bi mi'ati alfi salatin fima siwahu." Sai-sai sekali doang sembahyang leq Masjidil Haram, pahalen pade maraq sembahyang 100.000 kali leq masjid saq lainan. Siq saking mulie saq aran Masjidil Haram. Jamaah rahimakumullah. Tempat yang mulia atau mulianya tempat. Ndeqn selapuq umat Islam bau sampai tipaq derike. Hanyalah orang-orang tertentu, hanyalah orang-orang yang mampu yang sampai di tempat yang mulia. Laguq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan segala kemahaadilannya, dengan segala kemahabijaksanaannya, kicanin tiang pelungguh sami kesempatan dan kemuliaan yang kedua, yang disebut dengan syarafuz zaman, waktu yang mulia. Jikalau tempat yang mulia kita yang datang ke sana, tidak sedikit kita mengeluarkan biaya. Tapi kalau waktu yang mulia, mbe jaq taoq umat Islam berada, mau berada di Indonesia, mau berada di Eropa, mau berada di Amerika, mau berada di Australia, mau berada di Afrika, bahkan mau berada di ujung dunia, selamen masih irup leq baon dunia, maka waktu yang mulia yang datang menemuinya. Tidak perlu ia mengeluarkan biaya, tidak perlu ia jauh-jauh pergi mencarinya. Cukup ne masih irup doang leq baon dunia, maka waktu yang mulia yang akan datang menemuinya. Perhatikan jamaah rahimakumullah. Sebagaimana Deside Allah Ta'ala melipatgandakan pahala ketika seorang beribadah di tempat yang mulia, maka begitulah Allah nanti akan melipatgandakan pahala seseorang ketika beribadah di waktu yang mulia. Poq piran taoq waktu yang mulia nike, jamaah rahimakumullah? Waktu yang mulia itu akan tiba. Lemaq menon tumumang siq pemerintah Indonesia bahwa malam tanggal 1 Ramadan telah tiba, maka berarti waktu yang mulia itu telah tiba. Paginya mulia, siangnya mulia, sorenya mulia, malamnya mulia. 24 jam selama 1 bulan, jamaah rahimakumullah. Sai jaq juaq leq antare tiang pelungguh sami beribadah di waktu yang mulia, Allah lipatgandakan pahalanya berlipat-lipat banyaknya karena ia beribadah di waktu yang mulia. Jamaah rahimakumullah, melet side pade bedait kance bulan Ramadan? Melet? Bapak-bapak, melet side malik bedait kance bulan Ramadan? Mbe meletan siq merariq malik? Masya Allah. Perhatikan jamaah. Ialah sebab tiang pelungguh sami rindu anteq saq tepedait malik kance bulan Ramadan. Ie sebab Deside Nabi ajah tiang pelungguh sami doe langan semenjak bulan Rajab. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Eh, Neneq Kaji, sampeang gamaq umur kaji, anteq kaji bedait malik kance bulan suci. Niki adalah ekspresi rindu, perasaan saq memang melet bedait anteq saq malik bae tepedait kance bulan Ramadan. Iyelah poq tetajah doe side-side Nabi langan Rajab, "Wa ballighna Ramadan." Eh, Neneq Kaji, sampeang umur kaji anteq kaji malik bedait kance bulan suci Ramadan. Jamaah rahimakumullah. Leq pengajian saq mangkin niki, yaq tiang sampaikan di hadapan pelungguh sami. Berembe ruen kehebatan ibadah saq aran ibadah puase. Sewaktu Deside Allah Ta'ala bebase leq dalem Al-Qur'an, "Ya ayyuhalladzina amanu, kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ayyaman ma'dudat. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhar. Wa 'alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Faman tatawwa'a khairan fahuwa khairul lah, wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun." Perhatikan jemaah, base Deside Allah Ta'ala. Ya ayyuhalladzina amanu, eh, dengan-dengan saq beriman. Kutiba alaikumus siyam, tewajibang buat side pade bepuase, base Deside Allah. La'allakum tattaqun, anteq saq pade jari dengan saq bertakwa, base Deside Allah Ta'ala. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhar. Laguq saq sakit kanggo ndeq puase, base Deside Allah. Saq musafir kanggo ndeq puase. Bung kodok lemaq leq jelo saq lainan suahan selese Ramadan. Wa 'alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Saq wah toaq, saq wah lingsir, saq wah lokaq, kanggo ndeq puase, base Deside Allah. Laguq harus tebus, harus bayah fidyah dengan memberikan satu orang miskin makanan min awsati ma tut'imuna ahlikum. Dari makanan maraq saq biase tekelorang leq bale. Bagi dengan saq wah lokaq, saq wah lingsir, saq wah toaq, kanggo ndeq puase, base Deside Allah, fidyah harus bayah bilang jelon saq ndeq puase niki. Perhatikan jemaah. Ayat niki ditutup oleh Allah dengan mengatakan, "Wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun." Tapi sebenarnya, jikalau kalian memilih untuk berpuasa, berpuasa itu jauh lebih baik buat kalian. Jikalau kalian mengetahui bagaimana hebatnya ibadah yang bernama ibadah puasa. Seolah-olah Deside Allah Ta'ala bebase, "Eh, side saq sakit kanggo ndeq puase. Eh, side saq musafir kanggo ndeq puase. Eh, side saq toaq lokaq kanggo ndeq puase. Wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun." Laguq sebenar, andai kata memilih pade puase, maka berpuasa lebih baik sebenarnya buat kalian, jikalau kalian mengetahui bagaimana hebatnya ibadah yang bernama ibadah puasa. Perhatikan jamaah rahimakumullah. Poq napi hebat ibadah saq aran ibadah puase, jamaah? Perhatikan. Hebatnya ibadah puasa, yaq tiang sampaikan pada kesempatan niki manfaat secara ukhrawi maupun manfaat secara duniawi. Manfaat secara ukhrawi sering tiang pelungguh sami sudah pirengang. Sering tiang pelungguh sami dengah base Deside Nabi, misal bebase, "Al-Qur'an was-siyam yasyfa'an li sahibihima yaumal qiyamah." Qur'an kance puase lemaq yan tao berben syafaat leq jelo kiamat. Napi unin puase leq julun Deside Allah Ta'ala, "Ya Rabb, Neneq kaji, mana'tuhu minat ta'ami wasyarab, fasyaffi'ni fi." Neneq kaji, lantaran gaweq kaji laeq dengan niki kurang bekelor, kurang nginem leq bon dunie sengaq rajin puase. Fasyaffi'ni fi. Jelo niki, ya Allah, izinkan saya untuk memberikan syafaat kepada orang yang rajin berpuasa. Hadis maraq niki sering tiang pelungguh sami dengah, jamaah rahimakumullah. Menuju hadis Deside Nabi, "Inna fil jannati babun yuqalu lahu Rayyan." Inna fil jannati baban yuqalu lahu Rayyan. Lemaq leq dalem surge, jamaah, araq sopoq lawang, aran lawang Ar-Rayyan. Ndeq niaq tetamain lawang niki kecuali siq dengan saq rajin puase leq bawon dunie. Hadis niki pun sering tiang pelungguh sami dengah. Pada kesempatan niki, jamaah rahimakumullah, yaq tiang sampeang sopoq hadis yang mungkin jarang tiang pelungguh sami pirengang. Napi hadis niki? Nah, hadis niki sering tesebut, jamaah rahimakumullah. Basen Deside Allah Ta'ala lewat hadis qudsi. Hadis qudsi niki Nabi saq bebase, tapi lapasnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaqulullah Subhanahu wa Ta'ala, Deside Allah Ta'ala bebase, "Kullu amali bani Adam lahu illa siyam, fa innahu li wa ana ajzi bihi." Selapuq ibadah manusie, pahale tulak tipaq manusie, kecuali ibadah puase, base Deside Allah Ta'ala. Sesungguhnya pahala puasa itu menjadi milik saya, wa ana ajzi bihi, dan kelak saya yang akan membalas pahala bagi orang yang rajin berpuasa. Napi istimewan hadis niki, jamaah rahimakumullah? Untuk mengetahui keistimewaan hadis niki, silaq tebace hadis saq lainan. Sopoq jelo Deside Nabi bebase leq julun sahabat, "Atadruna manil muflis?" Eh, sahabat, tahukah kalian siapakah orang yang disebut bangkrut itu? Tahukah kalian siapa orang yang disebut tiba-tiba jatuh miskin itu? Para sahabat menjawab, "Al-muflisu fina man laisa lahu dirhamun wala mata." Oh, ya Rasulullah, saq tearanin dengan saq bangkrut, ya Rasulullah, dengan saq tibe-tibe ndeq bedeang kepeng sepeser pun, dengan saq tibe-tibe ndeq bedeang perkakas bale sekediq pun. Ie biase makne muflis dengan bangkrut dalam pandangan para sahabat, jamaah rahimakumullah. Laguq napi base Deside Nabi? Al-muflisu, oh para sahabat, saq tearanin muflis dengan saq tearanin bangkrut no, ndeq nape tie saq siq kemaksudang, basen Deside Nabi. Tapi yang disebut dengan muflis, orang yang disebut dengan bangkrut siapa, base Nabi? Man ya'ti yaumal qiyamati bi salatin wa zakatin wa hajjin, yaitu orang-orang yang kelak menghadap kepada Allah pada hari kiamat, dia datang membawa pahala salatnya, pahala zakatnya, pahala hajinya. Wa qad syatama hadza, wa akhadha mala hadza, wa daraba hadza. Laguq dengan saq rajin sembahyang no, base Nabi, dengan saq rajin bezekat no, base Nabi, dengan saq laeq rajin behaji no, base Nabi, wah girang sumpaq seniq dengan, wah fitnah dengan, wah bait barang dengan, wah nempuk dengan leq bawon dunie, ndeqn sempat ngendeng maap dengan saq siq zalimi laeq no, keburu meninggal. Bilinang juluan, ndeqn sempat ngendeng maap, jamaah senamian. Perhatikan napi yang terjadi. Pahala salatnya, pahala zakatnya, pahala hajinya, tebait selapuqan siq dengan saq laeq leq bawon dunie wah zalim, wah sumpaq seniq, wah bait barang, wah nempuk, wah fitnah. Pahala salatnya diambil, pahala zakatnya diambil, pahala hajinya diambil. Pun ndeq naraq saq sise, jamaah. Ndeq naraq saq ngenteng. Ndeq naraq saq masih. Tinggallah dosa-dosanya, kata Nabi. Fayuqdzafu finnar. Ujung-ujungnya orang itu dicampakkan ke dalam neraka. Na'udzubillahi min. Perhatikan jamaah, napi istimewan hadis niki basen ulama. Perhatikan. Leq hadis saq baruq, Nabi sebut pahala salat, pahala zakat, pahala haji. Ndeq naraq saq tesebut pahala puase, jamaah. Lalu napi basen ulama? Hanya pahala puasa yang tidak bisa diambil, jamaah. Pahala salat masih bisa diambil, pahala zakat masih bisa diambil, pahala haji masih bisa diambil. Laguq en pahala puase ndeqne bau tebait siq sai-sai, jamaah rahimakumullah. Kenapa tidak bisa diambil? Sengaq basen Deside Allah baruq dalam hadis qudsinya, "Fa innahu li wa ana ajzi bihi." Pahala puasa itu telah menjadi milik saya. Perhatikan jamaah. Sesuatu yang telah menjadi milik Allah itu tidak bisa diambil oleh siapa pun dari kalangan hambanya, termasuk orang-orang yang dulu pernah terzolimi di atas dunia. Ampure, ampure sinampure agung, jamaah. Jari en araq leq antare tiang pelungguh sami saq laeq mungkin wah fitnah batur, wah bait barang batur, wah nempuk batur. Poq batur nike wah bilinang ndeqne sempat ngendeng maap, jamaah senamian. Maka lueq-lueq pade puase, karena hanya pahala puasa yang tidak bisa diambilnya. Perhatikan. Hanya pahala puasa saq ndeq bau tebait isiq dengan-dengan saq laeq wah tefitnah, siq dengan saq laeq wah tepuk, siq dengan saq laeq mungkin wah tebait barang leq bawon dunie. Hanya pahala puasa, jamaah. Kenapa? Karena pahala puasa itu menjadi milik Allah. Sesuatu yang menjadi milik Allah tidak bisa diambil oleh siapa pun dari kalangan hamba-hambanya. No ye ruen manfaat ukhrawi saq yaq temauq, jamaah senamian, bagi dengan saq rajin berpuase. Bu, Ibu, wah pire kali Ramadan de pade puase? Hah? Wah kereng. Kereng gati. Oh, lueq gati tabungan berarti. Perhatikan jamaah. Niki manfaat secara ukhrawi, jamaah. Poq napi manfaat saq aran ibadah puase secara duniawi? Perhatikan jamaah rahimakumullah. Terutama para santri, santriwati, perhatikan. Araq sopoq penulis buku leq Amerika, aran Doktor Ellen Codd aran. Piaq buku judulnya Why Fast? Kenapa Berpuasa? Beliau menyebutkan 10 manfaat yaq nemauq siq dengan saq rajin puase. Terutama manfaat tulak tipaq awak, tipaq fisik, tipaq jasmani jamaah. Tiang sebutang lime doang. Napi saq lime niki? Saq pertame, perhatikan, ibu-ibu jamaah rahimakumullah. Basen Alan Cox leq bukun Why Fast, Kenapa Berpuasa. Yang pertama, to feel better physically and mentally. Dengan saq rajin puase, yaq merase leq awak lebih baik secara fisik maupun secara mental. Lemaq engkah tepuase Ramadan, jamaah, fisik temerase lebih sehat, kemudian mental semakin mantap. Perhatikan, jamaah. Dengan saq rajin puase, ndeq noah yaq gile, ndeq noah yaq jogang, jamaah. Bahkan mangkin ditemukan oleh pakar kejiwaan, ternyata puasa mampu menyembuhkan orang yang gila, jamaah. Jadi naraq dengan jogang, dendeq bebek mangan nginem juluq beberapa saat. Insya Allah, mudah-mudahan sang ini tulak kesadaran. Niki sekarang ditemukan, jamaah, ternyata puasa mampu mengobati orang yang gila. Manfaat saq kedue, perhatikan para santriwati, manfaat saq kedue, to clean out the body. Puase, ye tao persiq awak tiang pelungguh sami niki lengan racun-racun atau toksin unin teparan saq araq leq awak. Setiep tiang pelungguh sami nginem atau bekelor, jamaah, niki ye araq racun, ye araq toksin tame jok dalem tiang, jok dalem awak. Ampure. Tiang sekedar nyontohang niki. Ite tekus ja endah. Setiep tiang pelungguh sami bekelor, nginem, niki ye araq racun saq tame jok dalem awak, jamaah. Perhatikan. Saat tiang pelungguh sami berpuasa, terjadi apa yang disebut dalam istilah kedokteran detoksifikasi unin teparan. Napi kenan detoksifikasi? Proses pengeluaran racun dari tubuh manusia secara alami. Sadar atau tidak sadar, saat tiang pelungguh sami puase, niki sugul racun-racun niki langan awak, jamaah sedaya. Niki manfaat saq kedue. Manfaat saq ketelu, perhatikan, basen Alan Cox di dalam buku Why Fast, Kenapa Berpuasa, to look and feel younger. Supaya seseorang merasa dan terlihat lebih muda, jamaah. Bapak-bapak lemaq engkah Ramadan, bajang idah. Dakaq jaq doah berumur 60, 70 taun. Bajang idah kance meruen bajang malik. Ya. Niki manfaat saq ketelu. Manfaat saq keempat. Perhatikan, araq santri teh, santri yang laki-laki ada nggak? Hah? Ada? Perhatikan. Araq bajang-bajang saq hadir minggu ngaji? Araq? Perhatikan nih, manfaat saq keempat. Kata Alan Cox dalam bukunya Why Fast, Kenapa Berpuasa, to get more out of sex. Perhatikan, ampure. Puasa mampu meredam libido seksual yang ada pada setiap orang. Meredam, bukan menghilangkan. En yaq telang nafsu semame gara-gara puase, lueq ibu-ibu yaq nangis leq atas ranjang. Sengaq engkah nini irup apaq-apaq semame. Ujung-ujung puase sing yaq salaqan. Berembe neneq ni gara-gara puase semame engkah nini irup apaq-apaq nune. Ampure. Tiang ulang sekali lagi, puasa mampu meredam, bukan menghilangkan, meredam libido seks yang ada pada setiap orang. Perhatikan, terutama santri, anak-anak muda yang belum mampu menikah, perhatikan jemaah. Napi base Deside Nabi 14 abad yang silam, "Ya ma'syarasy syabab, eh kanak bajang terune dedare," base Nabi, "man istata'a minkumul ba'ah falyatazawwaj." Sai leq antare kamu pade saq wah sanggup merariq, merariq, base Nabi. "Fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil faraj." Sengaq merariq no, ie tao tunduqang pandangan dan mampu menjaga kemaluan. "Wa man lam yastati'," laguq sai-sai saq ndeqman sanggup merariq, base Nabi, "fa alaihi bisyam," maka lueq-lueq pade puase. Kenapa kata Nabi? "Fa innahu lahu wija," karena puasa adalah penawar, puasa adalah obat, puasa adalah peredam. Jari kanak bajang harus lueq puase, santri harus banyak puasa, santri. Karena tiang sering mengatakan, ampure sinampure agung, en tiang ceramah leq Mataram, leq julun kanak-kanak bajang, tiang sering mengatakan, kalau anak muda zaman sekarang tidak banyak berpuasa, saya khawatir dia akan sering melakukan lembur, unin tiang. Jadi taoq aran lembur side. En care bahase milenial, lembur niki lempengin burung kene. Bilang jelo tame jok jeding, pete odol, pete sabun. Pusing kocok-kocok semenoq. Ie aran lembur. Ya. Sengaq ndeqn taoq niaq salurang, ndeqman araq saq halal, ie wah kadang pegawean kanak bajang. Ya, ampure. Apalagi kalau setiap hari buka YouTube, saq boyen film Tarzan doang sing boyen. Ya, perhatikan. Perhatikan. Baru sekarang Ellen Cott mengatakan puasa mampu meredam libido seksual. 14 abad yang silam, Nabi telah mengatakan bahwa puasa itu adalah obat, puasa adalah penawar, puasa adalah peredam nafsu seksual. Maka mohon maaf, bapak-bapak, side pade saq misal belakoq merariq malik leq senine ndeqman tebeng, maka lueq-lueq pade puase. Lueq-lueq bapak-bapak saq belakoq merariq malik leq senine ndeqman tebeng, lueq-lueq pade puase. Sengaq ndeq lueq puase jaq nyalaq. Nggih, ampure. Niki manfaat saq ketelu, jamaah, dari ibadah yang bernama ibadah puasa. Ampure, manfaat saq keempat. Manfaat saq kelime, perhatikan Bapak Ibu, manfaat ibadah puasa, kata Ellen Cott dalam bukunya Why Fast, kenapa berpuasa, to slow the aging process. Puasa mampu memperlambat proses penuaan, jamaah. Dengan saq rajin puase, insya Allah ndeq naru toaq, ndeq naru lingsir, ndeq naru lokaq. Dengan saq rajin puase. Perhatikan, jamaah. Bahkan, niki khusus bagi ibu-ibu, bagi dengan nine, para santriwati, perhatikan. Pernyataan yang disampaikan oleh Elvenia M. Fulton, Direktur Kesehatan Makanan di Amerika, dia mengatakan apa? "Fasting is the lady's best beautifier." Ternyata puasa adalah cara terbaik bagi wanita untuk memperhalus dan memperindah kulit tubuhnya. Jari, pade rajin puase, santriwati, Sengke pade inges. Bapak-bapak, lemaq de serioq sebiniqan engkah puase, ka inges-inges jari sebiniqan. Maraq ruen gadis 17 taun ke atas ruen. Tiang ulangi, maraq ruen gadis 17 taun ke atas. Uli sawah rongaq, jani ne bau tepermak jamaah. Ya, perhatikan niki. Perhatikan jamaah. Meno ke solah, meno ke beleq manfaat puase secara ukhrawi maupun duniawi, jamaah. Pantas Deside Allah tadi bebase, "Wa an tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun." Eh, kalian yang sakit, boleh tidak puasa. Eh, kalian yang sudah tua renta, boleh tidak puasa. Tapi kalau seandainya kalian mengetahui bagaimana hebatnya ibadah yang bernama ibadah puasa, maka pasti akan memilih, kalian akan memilih berpuasa dibanding tidak berpuasa. Masya Allah. Bu, ende takut basah, taek ke atas, Bu. Atas, atas, lumbar, atas. Mungkin jaq ne beleq ujan niki. Hah? Kebengaq tiang, Ayahanda Tuan Guru Yusuf, bilang tiang dateng jok terike ceramah, ujan-ujan diriq. Alhamdulillah, ite tengang berkah. Nggih, perhatikan jamaah. Perhatikan. Jari meno ke beleq manfaat saq aran ibadah puase, jamaah. Baik saq yaq temauq secara ukhrawi maupun saq yaq temauq secara duniawi, laguq ternyate masih lueq leq antare umat Islam saq ndeq gaweq ibadah puase. Tetu atao ndeq? Hah? Tetu atao ndeq? Kecuali leq perine. Alhamdulillah, leq perine jaq ndeq naraq saq ndeq puase. Alhamdulillah. Lemaq de serioq endah dateng Ramadan, jamaah. De lampaq misal to jok Praya, jok Cakra. Lueq warung-warung makan niki tutup langan luah. Laguq ente serioq ie lueq nae leq dalem. Ie pade mangan leq dalem. Dan tiang yakin saq mangan-mangan niki adalah batur Islam saq ndeq puase. Ndeq nape batur ndeq selam. Bukan Hindu, bukan Buddha, bukan Kristen. Tapi yang makan di siang hari Ramadan itu adalah batur selam, jamaah. Perhatikan. Napi peringetan Deside Nabi terkait dengan Islam saq ndeq puase, sejelo doang ndeq puase leq bulan Ramadan, jamaah? Napi basen Deside Nabi dalam hadis yang terdapat dalam Sunan At-Tirmizi, terdapat dalam Sunan Ibnu Majah, Deside Nabi bebase, "Man aftara yauman fi nahari Ramadan," sai-sai saq ndeq puase, sejelo doang ndeq puase leq bulan Ramadan, perhatikan jamaah, "min ghairi rukhsatin rakhasahullahu lahu," tanpa ada uzur syar'i yang membolehkannya untuk tidak berpuasa, dia tidak sakit, dia tidak musafir, dia bukan orang yang tua renta, gagah, masih bajang. Pun ndeq puase, sejelo doang ndeq puase leq bulan Ramadan, jamaah. Base Nabi, andai katan kodok saq sejelo niki dengan berpuasa setahun lamanya setelah Ramadan selesai, langan Syawal sampai Sya'ban puase, ndeq neman bau isiq niaq gentiq berembe beleq kedose dengan saq ndeq puase walaupun hanya satu hari di bulan Ramadan yang mulia, jamaah. Maka, tolong ingatkan jamaah. Ingetang keluarge, ingetang sanak bijen, ante ndaq bae yaq ndeq puase leq bulan suci Ramadan, jamaah. Ampure, tiang sering mengatakan, en tiang ceramah leq Jakarta, leq Mataram, jamaah. Silaq, silaq niki lumba. Nggih, taek, taek niki lumba. Ibu-ibu. Ampure, bapak-bapak saq leq deriki mungkin pindah jok derike. Tame jok musala, tame jok musala. Ibu-ibu niki lumbar, niki lumbar jok atas. Niki lumbar. Taek, taek jok atas. Baik. Perhatikan jamaah. Ibu, side ndeq de ujanan. Ni, no, no, ape no? Silaq, silaq, niki lumbar, niki lumbar, niki lumbar. Niki lumbar. Nih. Niki basaq. Nggih, nggih. Agak dalem, agak dalem, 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 dalem. Masya Allah. Baik. Hah? Ke mana? Ke sini. Agak sini aja. Baik, tiang lanjutan. Perhatikan jamaah. Ite leq Indonesia niki jamaah, karena terletak dalam wilayah garis yang disebut dengan garis khatulistiwa, ndeq toah puase lebih langan 14 jam leq Indonesia jamaah. Bede kance negare-negare saq araq leq Eropa. Umat Islam yang ada di Jerman kadang puase sampe 18 jam. Umat Islam saq araq leq Inggris kadang araq saq berpuase sampe 20 jam. Bahkan araq saq sampe puase hampir 24 jam, jamaah. Di Rusia bagian selatan, di tempat yang disebut dengan Kutub Utara, jamaah senamian. Leq to, malemnya hanya 1 jam. Jari menon ketelep jelo ngebang megrib, sejam kemudian azan subuh berkumandang. Perhatikan. Andai kata leq to toq tiaq irup, sang idap-idap ndeq tiaq sanggup gaweq puase, jamaah. Sejelo semalem tiaq puase, hampir 24 jam, jamaah. Laguq syukur beleq-beleq entan tirup leq Indonesia, karena terletak di garis khatulistiwa. Ite napi lagi leq Lombok niki ndeq toah puase lebih langan 14 jam, jamaah. Hanya 13 jam lewat beberapa menit. Laguq dakaq meno, masih lueq leq antare umat Islam saq ndeq gaweq ibadah puase. Tetu nape ndeq? Masya Allah. Perhatikan jamaah, perhatikan. Jari ibadah saq aran ibadah puase niki, adalah care Deside Allah Ta'ala ngerawat awak tiang pelungguh sami niki. Perhatikan. Ente bedeang montor, bedeang mobil, jamaah. Niki harus ente maintenance, ente paran, harus terawat. Kadang harus tegenti olin, harus teservis setiap sekian bulan. Perhatikan, jamaah. Awak tiang pelungguh sami niki, niki harus terawat. Berembe entan terawat? Teturunang tesyariat saq aran ibadah puase siq Deside Allah Ta'ala, ternyate ie entan terawat awak, jamaah senamian. Perhatikan, leq dalem tian tiang pelungguh sami niki, leq dalem tian niki araq mesin. Setiap tiang pelungguh sami nginem, setiap tiang pelungguh sami bekelor, mesin niki bekerja. Ente ndeq wah istirahatang mesin niki 24 jam sejelo semalem. Terus bekelor, terus tenginem, jamaah. Ndeq tuah istirahatang, ngoneq-ngoneq mesin saq araq leq dalem tian te niki naru sede, jamaah. Pade maraq mesin ente bedeang pabrik. Mesin niki teidupang 24 jam ndeq nuah istirahat, maka dalam waktu cepat, maka dia akan cepat mengalami kerusakan, jamaah. Maka perhatikan. Maka beleq-beleq sebenar side syukur tipaq Deside Allah Ta'ala saq turunang ite syariat saq aran ibadah puase. Karena ternyata ibadah puase nikilah ie langan terawat awak tiang pelungguh sami antiq ndeq aru sede, jamaah. Nyadu side atau ndeq? Nyadu side atau ndeq? Mudahan dengah niki siq dengan-dengan saq masih girang ndeq puase, jamaah. Perhatikan, jamaah. Kadang lueq dengan tiang istilahkan dengan istilah budi. Napi kenen budi? Bukaq diam-diam kenen. Leq julun batur meruen puase, laguq uleq tedoq-tedoq jok bale, mangan bis seponjol leq bale isiq. Niki budi unin teparan. Araq aran budi te? Ndeq maksud tiang budi aran, laguq budi niki yaq singketan, jamaah. Bukaq diam-diam unin teparan. Perhatikan, jamaah rahimakumullah. Maka menoke hebat ibadah puase, jamaah rahimakumullah. Maka beleq-beleq sekali lagi side besyukur tipaq Deside Allah Ta'ala saq hadirang tipaq tiang pelungguh sami sopoq bulan taoq tiang pelungguh sami berpuasa, yaitu di bulan Ramadan yang mulia. Oleh karena nike, tiang ingin sampaikan sebelum tiang tutup, perhatikan jamaah. Niki mumpung beberapa malam yang akan datang, yaq tebedait kance malem Nisfu Sya'ban. Salaq sopoq malam yang mulia. Perhatikan jamaah. Setidak-tidaknya ada empat yang suci dalam Islam, jamaah. Pertama, Allah adalah Zat yang Maha Suci. Yang kedua, Al-Quran adalah kitab suci. Yang ketiga, Makkah Al-Mukarramah adalah tanah suci. Saq keempat, Ramadan adalah bulan. Perhatikan. Saq pertama, Allah adalah Zat yang Maha Suci. Karena Allah adalah Zat yang Maha Suci, jamaah, ndeq tekanggo menghadap tipaq Deside Allah Ta'ala dalam keadaan tidak suci. Kanggo tesembahyang ndeq wuduq? Hah? Kanggo tesembahyang ndeq teman mandi junub? Ndeq tekanggo, jamaah. Kenapa tidak boleh? Karena kita mau menghadap kepada Allah, Zat yang Maha Suci. En dengan Islam mate secara normal wajib tepandiq, jamaah senamian. Karena mau kembali jasadnya ke hadirat Allah, maka dia harus dimandikan, harus kembali kepada Allah dalam keadaan suci. Perhatikan, jamaah rahimakumullah. Ndeq nawaq tedoang saq harus suci saat beribadah kepada Side Allah. Bukan hanya tubuh kita yang suci, pakaian kita yang suci, taoq terukuq sujud niki harus suci, tapi secara lahir dan batin harus atin te pun milu suci. Harus betul-betul ikhlas, semata-mata mengharap ridha Allah, bukan karena ingin dipuja dan dipuji oleh manusia. Niki saq suci pertame, jamaah. Allah adalah zat yang maha suci. Saq kedue, Al-Quran adalah kitab suci. Karena Al-Quran kitab suci, jamaah, ndeq tekanggo dalem mazhab Syafi'i, haram hukum tiang pelungguh sami demaq Al-Quran tanpa dalem keadaan berwudu, jamaah senamian. Ente bace kitab-kitab bermazhab Syafi'i, dari yang paling kecil sampai saq paling beleq, semua sepakat mengatakan haram hukumnya menyentuh Al-Quran dalam keadaan tidak berwudu, jamaah senamian. Kenapa? Karena Al-Quran adalah kitab suci, maka tidak boleh disentuh, tidak boleh dibawa kecuali oleh orang-orang yang dalam keadaan suci. Suci dari hadas kecil, apalagi dari hadas besar. Saq ketelu, napi saq suci dalem Islam? Makkah Al-Mukarramah adalah tanah suci. Perhatikan, jemaah. Orang yang hendak masuk ke tanah suci, baik lewat ibadah umrah ataupun ibadah haji, dia harus mengambil miqat makani unin teparan. Di miqat makani niki ie taoq kadu pakaian ihram. Kalau datang dari Jeddah, miqat makaninya namanya Yalamlam. Jarak Yalamlam dengan tanah suci Makkah lebih dari 100 kilo. En dateng langan Madinah, miqat makani namanya Bir Ali. Bir Ali jaraknya dengan Makkah lebih dari 450 kilo. Napi kenan, jamaah? Sendeq neman dengan sampai di tanah suci, ia wajib mengambil miqat makani, mengenakan pakaian ihram. Pakaian ihram itu lambang kesucian, lambang kebersihan. Dan ketika seseorang mengenakan pakaian ihram, "Faman farada fihinnal hajj, fala rafatha, wala fusuqa, wala jidala fil hajj." Ndeq kanggo ngeraos saq kotor-kotor, ndeq kanggo gawe dose sekecil apapun dosa itu. Tidak boleh ia melakukan perdebatan sia-sia. Arti napi, jamaah? Sendeqman sampai di tanah suci, maka orang itu harus suci terlebih dahulu di miqat makani. Saq terakhir, jamaah rahimakumullah, Ramadan adalah bulan suci. Perhatikan, jamaah. Sengaq Ramadan bulan suci, perhatikan, jamaah rahimakumullah, maka sepantasnya orang yang akan bertemu dengan Ramadan, orang yang akan memasuki Ramadan, itu harus dalam keadaan suci. Suci langan dose-dose tipaq Deside Allah, suci langan dose-dose tipaq pade manusie. Perhatikan, jamaah. Lemaq menon malem nisfu Sya'ban, Deside Nabi bebase, niki hadis terdapat dalam Sunan Ibnu Majah dan disahihkan oleh para ahli hadis. Basen Deside Nabi, "Innallaha layattali'u fi lailatin nisfi min Sya'bana, fayaghfiru li jami'i khalqihi illa li musyrikin aw musyahinin." Perhatikan, jamaah. Lemaq menon dateng malem nisfu Sya'ban, Allah memandang, Allah melihat, Allah menatap kepada para hamba-hambanya dengan pandangan rahmat. Sai-sai saq kene siq pandangan rahmat Deside Allah, maka akan diampuni dosa-dosanya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kecuali due dengan. Due dengan saq ndeq teampuni dose siq Deside Allah leq malem nisfu Sya'ban, jamaah. Siapa dua orang itu? Pertama, musyrikun, dengan saq masih gawe pegawean syirik. Saq kedue, musyahinun, dengan saq masih ndeq besapaan, dengan saq masih putus tali silaturahim, dengan saq masih saling engosan, dengan saq masih ndeq bertegur sapa kance batur-batur sesama Islam. Maka, jamaah rahimakumullah, sendeqman dateng malem nisfu Sya'ban, silaq tepersiq diriq dari hal yang berbau kemusyrikan, kance pade ngendeng maaf tipaq batur saq tao tebedeang salaq, sengaq dengan sendeqman maaf-maafan lemaq malem nisfu Sya'ban, ndeqne mauq ampunan kance rahmat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye sebagai persiapan tiang pelungguh sami pesuci diriq sendeqman dateng bulan Ramadan yang suci. Itulah pengajian yang bisa tiang sampaikan, jamaah rahimakumullah. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami lemaq leq malem nisfu Syaban mendapatkan pandangan rahmat Deside Allah, sehingga kemudian teampuni dose-dose tisi Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kurang lebih mohon maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah, war ridha wal inayah. Oke. Baik. Jamaah rahimakumullah. Silaq tebedoe tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalalika wa azim sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Allahumma ballighna Ramadan. Allahumma ballighna Ramadan. Allahumma a'id ilaina Ramadan sanawatin adidah wa azminatin madidah wa nahnu fi sihhatin wa afiyah. Allahumma la tahrimna fihi min lailatul qadar. Allahumma la tahrimna fihi min lailatul qadar. Allahumma ja'alna fihi min utaqaika minan nar. Allahumma ja'alna fihi min utaqaika minan nar. Allahumma kama jama'tana fi hadzal makan, fajma'na fi jannatika ya Rahman. Allahumma kama jama'tana fi hadzal makan, fajma'na fi jannatika ya Rahman, ma'an nabiyyin was-siddiqin wasy-syuhada'i was-shalihin. Wa hasuna ulaika rafiqa. Dzalikal fadlu minallahi wa kafa billahi alima. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Wa li ajdadina wa li jaddatina wa li ikhwanina wa li akhawatina wa li azwajina wa zaujatina wa li jami'i asatizina wa li syaikhina wa masyaikhi masyaikhina wa liman ahsana wa habba ilaina wa li jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat. Rabbana alaika tawakkalna wa ilaika anabna wa ilaikal masir. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ala niyatil qabul. Al-Fatihah.